Report. Idol Dennis, please come in. Agsagsaganan ti gobyerno lokal ti Ilocos Norte ang kaso nga diri OFW nga taga Ilocos Norte di Middle East mga bektaran iti manariman nagubat. Una ni Governor Celia Arneta Marcos manariman ti koordinasyon iti Department of Foreign Affairs para palang kalatoy panakamunto diri taga Ilocos Norte nga iti Middle East imbagana unos pagaligan at damit iti marami nga reputation sumaten iti may patungpal kadagiti kakailan no patungpal ti gobyerno iti ingkatilitan nga panagpaawid dagiti OFW iti nakamat nga lugar iti agdamakit masapalang nga Pinay iti napektaran labo ko ito'y manariman nga gubat nga iti agdama ket manariman tinda panang tutok kadagiti iti nadakamat nga pagilyan. Kung ito lang kakalungkot din talaga, pero siyempre, tumatapos ang pinag-pinag-pinag ang corruption. But now that the DSA ang president of the proposition ng resto ang unang pagkakataon ng assessment sa dito. I think that na rin ang assessment sa Israel na hindi nakapasok sa shelter at matanaas. So, I would like to assure ang pagkakataon. So, I think na talagang PLA ang top of this at the level of the DSA kung ano pinakailangan sa mga LCT outside. Sila na there have fun time to time. Idol Dennis, napukaw ka at signal mo. Yes, Idol Lawrence. Iti agdamakit manariman tatay ti koordinasyon ti PGIM iti Department of Foreign Affairs para pelang iti panakomunito dagiti Pilipino kapunan iti Ilocos Norte iti Middle East. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News.